Kia ora koutou e te whānau, nau mai hoki mai ki te pātaka reo me te kaupapa i tēnei rā, ko tēhea te pene rākau tuatahi, tuarua, tuatoru, tuawhā, tuarima, tuaono, tuawhitu, tuawaru, Tuaiwa, tuangahuru. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. He pātai, e te whānau, ko tēhea te pene rākau tuatahi? Ko mā. Te pene rākau tuatahi. Ko tēhea te pene rākau tuarua? Ko whero te pene rākau tuarua. Ko tēhea te pene rākau Tuatoru. Ko Karera te pene rākau tuatoru. Ko tēhea te pene rākau tuawhā? Ko Māwhero te pene rākau Tuawhā. Ko tēhea te pene rākau tuarima? Ko Kōwhai te pene rākau tuarima. Ko tēhea te pene rākau tuaono? Ko Maota te pene rākau tuaono. Ko tēhea te pene rākau tuawhitu? Ko Pango te pene rākau tuawhitu. Ko tēhea te pene rākau tuawaru? Ko Parauri te pene rākau tuawaru. Ko tēhea te pene rākau tuaiwa? Ko Kahurangi te pene rākau tuaiwa. Ko tēhea te pene rākau tuangahuru? Ko Karaka te pene rākau tuangahuru. Ka pai e te whānau kia kaha ki te kōrero Māori. Ahakoa he iti, he pounamu. Nō reira, tahi, rua, toru, whā, ksiauehi. Pukana!